Emsiyani Mfondini? Mfondini. Ibuhlungu ndiyahlapha ngamakholwane. Mfondini yazi ndikayikholela. Ibuhlungu Mfondini, ibuhlungu. Kanye yenzeke ntoni pha? Udani? Yenzeke ntoni? Itheni? Udani? Seko Gabriel. Xoka man, ka uyathanda wena kanjani? Seko Gabriel. Buke wasela. Mfondini, khama ndifowunela amadoda. Ingxaki yenu nisoni thwakuza nisisa kum. Ndizanixelela indaba ezinto engazaziyo. Imandi Ufuna file nyani utani? Ngoni. Kuthiwa ukwelesithathu isizolo. Walathathu. Fonela intaka sami. Ebendisendilibona inyathelo likadani, phofu man ngothuki man. Elilibi. Angingothuki because udani behlanje uyachova. Behlanje utshala ngesifuba udani. But hey kodwa habe ningathi makafe man. Liphakuphaku lanto. Thixo wanda kwenzeke njani? Khatebe. Khatebe phone zani uphakamisa kudala ifone Khatebe zani uphakamisa kudala. Hayi madoda akonto intselo kontselo madoda. Baxelela udani ufile. Line. Ufile udani apha next door. Lentwana kaMary. Bhubi. Ikwelesithathu khawulezani nifika madoda khawulezani nifika. Aba bantu kutheni yonke into abafuna iqale efonini mabakhawuleze bafike ngoku sizoyena pha kulamzi. Usiqalela Mfondini. Suba sathintsha impahla omsebenzi khawuleza ufike sisithumbu lentwana Sheman udani khawuleza Mfondini noba kezanga usem khawuleza wena Khatebe ufike Mfondini khawuleza ufike ufuna sifeli okay sengicingela uMary ngoku oko Mary Thixo wami uMary uzayithatha njani yonke le uzawubhija indlela ebeyithanda ngayo la ntwana man indlela ebeyithanda ngayo la ntwana uzawubhija kuzawufuneka siyile kodwa pha akonto xa sizawuya pha sinoyifumana nje sithi qatha siyo awume Mfondini kufuneka sibe sober xa kanti sizawuthi because phana siyothuthuzela sizawukhala njani sisober sawukhala njani kodwa kwelinye icala unyanisile kodwa ke Mfondini ixesha lizasithana and nawe awunawo uyapha uyankanyuza kahlobo ubona ke phoko Mfondini ukhawuleza ubuye uyankanyuza andikho right so Mfondini mandingaphozisi maseko man khawuleze ndiye man khawuleza Mfondini awanda kwenzeke ntoni man nahleli nje ningamadoda ninkanyuza xa nihamba aniyazi noba kukho imiphanga kuko nazutywala ho ibuhlungu lentwana Makelani madoda yintoni madoda manendizele ebuhlungu kangaka madoda yintoni Mfondini Khatebe yintoni Mfondini andintwinye kuwe yintoni mntaka mama wagawule uwarhuqa ndiyafika kaloku ndiqalele nje bandifumene ndiyitshefta ngoku ushafta ngoku ndiyitshefta ngokuba ukazi ndibambile apho ndibambe khona uzawupheka yasenza amagwinya uzawupheka ke ngoku kulo mngcwabo wale ntwana uzawuba khona apha senext phina udani obhutani uthiwa nguqaqaqa udanela ndiyazi kodwa into qaqaqa khame bawukazi mani obhutani baninzi odani le Mfondini ntwana lapha next door litwebekileyo utheni udani Mfondini hayi mani lukhanyo Mfondini mani obhutani wasosikhaya hey uthi kodwa ke hayi kodwa ke iright mani ntwana ibisitoti Mfondini ibeleva masingakhali ngathi besingayazi uthi wenzeke ntoni Mfondini ukhali ngathi ayondoda ndizawuqala ukumamela bawukazi udani ngoyena mntu bendizixelela uba mna xa ndingenanto uyayiqonda udani bengayibambi igazi kumfondini udani ekwazi undihlephulela Entweni? kwisalbhebha ezi zakhe zihambisayo thomentsango ngaphandle kwaloo nto senditsho ibingumntu kum kwenzeke ntoni Mfondini madoda alungihlanga ewe umkile
into yanini leyo ingathi kuthiwa uyafumaneka kulanto kulashuti kamkhwebana Selapha madoda. hey 14 Khondini Rhatebe abona ngokakho xesha loba ngabana sibe ngoku sibe siyincokola lento. madoda kuthiwa iphume komabona kude yo ayile nto ibivele izindabeni ndabeni kuthiwa la mfana uyokhangela babe Bangana betutyula ngapha uyakhumbula uDani ndiyibonile mani ayinatopi orange laa ntwana ayinatopi orange ikhona umntu onetopi orange othe tshena 14 madoda amasambeni mani siyeni phaa. ngoku kuzawuthi sifika phaa uzawunyanzeleka ukuba before siye sifumane into ethe qatha yo then sizokhala kakuhle ba But ayikho nje meza into yothi qatha hayi sizawuthini. mnto phana ukhona umthanethu phaa ukhona asoze ngasilungiselile umeva masiyenza ngqole naye thina singamadoda akunanto sinoyenza kungekho bhotile kaloku kwinto yethu yonke into senza isixhosa sevelo hlobo ngoku ndizawuthini ke ngoku ayizinonthetha hayi Man right man ndim umuntu berongo si right ngoku masambeni. ndithonqebe mnyama ntanga mthonqebe mnyama hayi madoda ndiyayibona kuhamba neziphukuphukhu nishiye izitulo ngemva ziphukuphuku ndini Hamba ndiziye uthandaze iya ezulwini ikhaya kababa ukufa kwami Mesa wam sisivile mesa wam kodwa ke mesa kuthiwa wenyuka uLazaro wehla uMarko ndithi qinani mesa sivile isanti mesa ndilapha nje nalamadoda sive isanti Mama ndiyacela uyabona wena Mary andifuni uba mawuthethe kakhulu kaloku ndiyayazi uyabona mna ndiyayazi uba uYesu wafa umama ke uMaria boza kubuhlungu kumama kaYesu uMaria wena Mary ufaka nyana wakhe wabethwa ngaba bantu babembethela ngezipenkile bambethela ephangweni bamhlamba nasemaphangweni yonke lana so awukho lula ukujelwa ngunyana Mama Mary size jonga ukuthi tutwini ina mama awuhlanga longehlanga mama sula imini kwenzeka ntoni yazi mama abanye abazali phandle apha xa kuhle izehlo xa ezinje ziphelile ezinye usule ngaleni inyembezi xa kuhle izehlo ezihle emakhayeni abo abalili ngathi akho kuthemba yeah yakhe yathi incwadi yeBhayibhile mama endiyifundayo yathi mama kwezinye indawo ndazi ngoba seEfeso koyokuqonye koKorinto koyoMateyu wathi Thixo kuYohane Yohane kinya lenhlanzi ndithumele iniva wathi kuYohane Thixo wathi Yohane kinya andiyazi uYohane waginya inhlanzi kodwa wafika eTalashish wakhuphela wathi ndikuthumile wena ngokufa madoda singakhali sonke lapha sathini elikhaya lizabasathini elikhaya sasikhala sonke buhlungu man madoda man wena uyindoda wena uqine ngiyakubona ukho right liya nami kwakunje liya shabantwana bami ukufa kukaYesu enikele komzimba uThixo awugqibela amseleyo kodwa ayikuphela kwakhe only one son died wafa kabuhlungu Yesu udani ebengumuntu udani noba kutheni udani sonke besimthanda ewe ebekhalwe nawe liya uthanda sifile kodwa kuyamthanda udani Tate Tito tutani wethu Yabona Mary ndicela man nomelele kwelikhaya akuhlanga lungehlanga kunje kuzo zonke inhlanga ikhaniswa zone zehlabathi ngenye imini ukufa
nako kusezawufa. Ndikhaliswa kukumthanda. Yenzani lento uthethayo? Khaliswa kukumthanda. Khaliswa kukumthanda. Mary, Kumthanda. khalisule bakwami. Mary, Kwenzeka ndayazi ntoni apha? yimamama wena uThixo uyakuthethela Mary wena. Zubisa mna kabisa mpandezela. uThixo uhlangula uyakuthethela Mary. Uyakuthethela. Ngakalisonke madoda. Ngakalisonke madoda. Ngakalisonke. Dalani koqolo. Dr. Ngulu, qina for abantwana bakho. Ubumthalela intombi ibhemu. Ubusimrele. Simrele. Dalani. Dalani. Sithi dalani wekhaya dalani. Dalani wekhaya. Dalani wekhaya. Madoda. Madoda usolekile. Apha ezintetheni zabo ndiva loo nto. Into bethetha kule? Hey, baby. Amanxeba wakho la. Ngoba into beyithetha kuloo ndawo bebehleli kuyo lebayithetha. Madoda abakhala, hayibo. Hey, hande Mbezi. ngibona. Hayi Hayi, inyembezi ihlokucaleni liyi. yeah. Elinye alikhala. Ndiqoma ndifuna ukuhleka baby. Habe nimthembile uTamsiyana ke. Noko wena ukumele makangakhali ngathi ebengamazi kanjalo. Uyandiva into nditshoyo wona bawukazi xa ndicacisa kahle ndiyayiqonda uba kuswelekiwe. Ndiyayiqonda. And ibingeva laa nto Ebengeva udani ngoku eke zizibuyekezo ke zendlela ebente ebeyiyo. and asinokugalela loo nto umoto. Kaloku madoda xana kaloku seswelekile ngoku uyaqonda asisafunekanga sizithethe ezo zinto. Hayi besendinantsika wona ndicebisa nje ncoko. Sendicingela ngoku umere uyambona uba unciphile nokuncipha ngoku umzimba uhlile Mnyama. imkhathazile Umnyama. Yemani uyayibona le ntwana le Ikrwalela umesa. ibibitheke ayikwazi uthetha. noba bebehlala bexabana bona inoba kodwa bemthanda nguyise hayi uyayazi uba mna wakuqala ndikhulisa abam abantwana abathathu phana ayingabam but abantwana bathi dada kum yayiva I'm a stepfather, proud stepfather of 4. Kodwa laa ntwana madoda dutyula zimbumbulu eziyi-5 entloko. Dutyula 10 esinqeni. Dutyula 10 enyaweni. Inobibaleka. mesa and kuthiwa ezininzi zisemqolo Inoba ibibaleka laa ntwana. bingasoze lenze ixesha iyaxoka noba kuthiwa biyi-terminator ne-terminator bingasoze lenze Yimpunzi laa ntwana, yimpunzi. ndikuva usithi baleka mhlekwa xa kubhujiwe kanimeni bakwazi ndiniva nisithi ibivele ezindabeni le nto ibivele ezindabeni Mkhwebana kuyamazi umkhwebana. utani And indlela akhala ngayo umeli uyabonakala madoda uba akaklaimanga akanamali. hayi masiyeni mandishoxhasa Sizawukhosa ngantoni sishota ngebhotile ngoku? hayi kuzafuneka sidibane Awukwazi kaloku uzithwalisa amacangce kukumoya siyoxhasela ntoni thina sinoya ngenxa kaliya uyaqonda kuba sihlobene naye ke simane ukuya nje siyocula sowufumana ke nathi ezo nto sizifumanayo uba singalali uyaqonda singakhange And awufunekanga ugcwale laa mngcwabo because sizawulamba phaa madoda sawulamba. saningxola le nto abantu abagqithayo madoda izawuba ngathi sithetha ulwimi ayikakhutshwa le nto phana kuthiwa Sondela apha fondini, sondela apha ndikhebe into jonga. Ithi iplani madoda. Funeka sibhaleni irafulu tobuphepha thethele phantsi ukwenzela into yoba sizonikwa 10 rand mzunganye. uyabona ke ngokwenza njalo madoda sizama ukhawulelana nelaa khaya kule meko likuyo Injalo. but ke ngoku sizawuthini isihloko ukufa kukadani Sizawuthi uyabona ukhansile. iqhawe
udani ubhubhile umntu omkhulu wile Uyabona ukhansila Dani. Amantu ubusisolithi ubulisa aba wena ingxaki kadani yofelwa ngumeza ubesibulisa ngentwana zezilwathu Ndithe kuwe sukuyingqola mani lento kaDani mani yintoni Fondini yintoni ndiyacenga mani umdala Fondini sungqola into ezinje ayikakhutshwa likhaya lento ngomnyangqola kufudani la mfumbo kumxelelayo uba ufile uDani ubuyithethile lento ehamba ithetha komntu uzayithini le iphume emaphepheni Nani ke awuphinde besithi ukhule kaloku wena. mamela mani madoda sizokwazi uxabana kasodwa mani mamela kaloku into efuneka yenzekile ndimnandi mna ke ikhompyutha uyaqonda maske ngaphakathi singabe simeni ngaphandle madoda sengidonqena nje yamehlo mna icebo lam lithi masidibaneni nokhansila sithathe i-affidavit i-birth certificate siya kukhansila idrafu lisho